Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hto laˇ gaˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai leh aˉ hk'aw chehˇ a leh online g'a henˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le รัฐบาล teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ gaˇ laˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ อนุบาล henˇ chehˇ ve taˍ leh ม.6 henˇ chehˇ ve เอกชน ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ, รัฐบาล ve maˇ k'oˆ, te leh kaꞈ le, ngaˬ hui สายอาชีพ อาชีวะ hpawˇ henˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ gaˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ law na taˍ mehˍ. คณะรัฐมนตรี 27 nyi ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, daꞈ ve liꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ heh tehꞈ jaˇ. Teˇ yanˇ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yehˬ awˬ maˇ k'ai k'o aˉ hk'aw chehˇ a k'o, aˬ miˍ peuˬ iˉ kaˆ hpu peuˬ ve le internet teˇ hpaˍ g'a keu piˇ ve le, yaˇ ehˉ online henˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ nyi mawˬ leh กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ gaˇ laˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ maˇ g'a k'ai ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ a leh online hpawˇ te leh liꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ k'ai laˇ k'o le, online hpawˇ liꞈ henˇ ve chi kaꞈ, neˉ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu peuˬ maˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ hpu, iˉ kaˆ hpu, te leh kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ internet teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ liꞈ online hpawˇ henˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ leh le mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ คณะรัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ, peuˬ laˬ taˍ ve 24 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ leh awˬ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu aˉ ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'ai leh liꞈ maˇ g'a henˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ a k'oˆ leh, yawˇ hui jeˬ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti ครม. awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh g'a k'awꞈ jeˬ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˇ hui awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ hk'e gu taˍ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ, awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ pa awˬ e htaꞈ piˇ ve ceˇ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ teˇ caˉ te leh piˇ laˇ ve teˇ yaꞈ maˇ heˆ ceˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ hteˇ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ เอกชน awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le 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 teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le chi lehˬ yaˇ ehˉ อนุบาล taˍ leh le ม.3 te leh ม.6 hk'a gaˬ naˉ le piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. อาชีวะ hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ hkui กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ leh mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu a ve yoˬ. Hk'e te leh shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve hpawˇ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, awˬ pa awˬ e le a naˍ โควิด g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw kanˉ maˇ cawˬ kanˉ maˇ g'a te caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kanˉ ca piˇ ve โครงการ kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'a peu-eˬ awˬ โครงการ le chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ leh le kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu leh jeˬ daꞈ teh taˍ ve awˬ lawn chi awˬ lawn hk'a peu-eˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 27 nyi htaˇ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ครม. awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh คณะรัฐมนตรี kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ leh le jeˬ cheˆ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ le kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le chi teˇ hkui ve lehˬ, yawˇ ve awˬ meh lehˬ le yawˇ ve awˬ meh lehˬ le นางสาวตรีนุช เทียนทอง le yawˇ lehˬ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรี hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ daꞈ leh le yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ maˇ g'a hiˉ leh, aˉ hk'aw chehˇ a leh online g'a hiˉ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn chi kaꞈ คณะรัฐมนตรี geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh, jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la ve law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ ehˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, chi teˇ ha pa suhˍ ha pa 27 nyi awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la taˍ ve มติ ครม. chi htaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ law k'o le, yaˇ cawˬ maˇ ve, yaˇ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ maˇ k'e k'o kaꞈ, aˉ hk'aw le yaˇ caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu le internet teˇ hpaˍ le g'a keu piˇ ve le yaˇ le, maˇ heˆ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ ve online hpawˇ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรี le yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ 27 nyi le, รัฐบาล le คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ pa haˉ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ mehˍ. Maˇ maw maw law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai leh, daꞈ ve awˬ yanˇ neˇ hui geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon taˇ luˇ piˇ mehˍ. Ngaˬ ve ช่อง YouTube Lahu Voice Thailand k'oˆ ve teˇ ช่อง hpawˇ g'a ga กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม g'a ga te laˇ. Daꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ g'a ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ leh meuˇ hto aˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.